Déwa Nebak, kena ban I Déwa Narka. Buat pikayunan pepineh bapané té muka jani. Apa to makawinan, apa to makrana bapa nyeritin ragan I Déwané. Apang sida tangkil dini di ajeng bapa buka jani wiréh. Sing ada dadua, sing ada tetelu. Né kalsanang wirasayang bapa kapining ragan I Déwané cening. Nah, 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 bek-bekan, bek-bekan kuping I Déwa maka dadua. Sapunika runtuh Ida Batara Indra mangandika. Kaya mangkin anak dadi tan gigisan, gargita wateking para déwata, para sabuk teking reseng langit aning kunang swarga. Apa dipitandian mangkana? Mapan satunikanang swarga niwata kwaca ratuning ema-eman takemeh sampun ngemasin antaka raja. Benengan buka janiné to cening dadi teka jeg para déwané makejang ditu di swargan. Kaisin ketekeng isin langit di swarga loka. Cén to mahawinan, cén to makrana, wiréh musuh swargané ané setata ngawé uru-ara, ané setata ngawé pakéweh sekala lawan niskala, buka iwata kwaca ratuning ema-eman takun itu, suba madan mati to cening. Oriwus pejah ikanang ripun anak, antian menget keterang bapan telawan ikanang satya muni. Yan sangapa sida mejah satu ikanang swarga, yéto bapa wipraya pawé kepadaksinan lawan yéto. Disubané mati musuh swargané to ning, dadi to inget bapa makleteg. Bapa inget kén ngelah sesangi, ngelah sesaudan, ngelah janji-janji, ngelah punagi-punagi. Nyén ja ané ngidang ngamatiang musuh swargané ento, bapa mula misadia kal ngemang hadiah, kal ngemang upah, kéto janjin bapané malu. Mapan kita laré Dananjaya sida mejah ikanang ripu. Yéto bapa mampi bipraya pawéh padaksinan lawan Kalakanta. Apa pininta arta brana mas pipis kewala roh kita mujar pawéh lawan Betara Indra. Nah, benengan buka janiné aget lantas cening Arjuna sayang, ané ngidang ngamatiang musuh swargané ento. Pang sing bapa raosanga ingkar janji, apang sing bapa raosanga long janji, né jani bapa bakal mayah sesangi. Apa kal tagih I Déwa pinaka hadiah, pinaka upah? Arta brana apa mas pipis? Deposito apa sertifikat? Apa mobil mewah? Kalau I Déwa bisa ngraosang, bapa mula misadia kal ngemang wiréh, kéto janjin-janjin bapa né malu. Yan dados antuk tu, ampunang ja nunas mobil mewah tu. Jalan di Bebetin ke utara niki penyah letek tu. Bebetin. Bebetin orang Bebetin. Dek kamaran caleg dén makeber, makeber kewala jeg jalané benyah dah tu. Cara mangkiné nyén kal bengong édéngan mobil mewah. Sing ada nak bengong tu. Ngelah mobil mewah dadi sing gayan garase. Ngaé garase angkul-angkul diwang, kurini diwang, wuk pang idang pot, mobil parkir jumahan mulihan. Jelék nasibé mobil madep, kurini wuk. Ampura tu. Ya nak ngubuh mobil mewah tu nak tan bina cara ngubuh sundel tu. Lagu tebah negak-negakan dadi sing samsakan, dadi sing sirpisan, dadi sing beli.